Awa, musiɓɓe, on accay hakke, ɓeydondiren ɗoo hannde kadi seeɗa. Piiji ne'ayɗi tagaaɗo, ne'a wonkii maa kin. Ɓay no gelorɗon non ko Nelaaɗo on woni rôle modèle meɗen on. Ko kanko jokketen, kanko ɗowortoɗen. Parce que kanko Alla no anndini mo piiji moƴƴuɗi ɗin fow. وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال, Nelaaɗo maaki, حبب إلي من دنياكم ثلاث. O inni min kadi piiji aduna ɗin ko piiji tati Alla waɗi yo mi yiɗu. Ɗin ɗon no wela lan. الطيب, parfum. والنساء, e rewɓe ɓen. وجعلت قرة عيني في الصلاة. Ɓuttu ɓernde an on kadi Alla waɗi ɗun ka julde. Ko julde nden ɓuttinta lan ɓernde nden. Kala problème ko o heɓi, ko sunni mo wonkii kin, ko si o juulii iwa. O inni wo ko piiji tati Alla yiɗini mo. Mo kala ka aduna ɗoo no mari ko yiɗi. Tagaaɗo fow tagaaɗo no mari ko wonkii makko kin yiɗi. Nelaaɗo kanko kadi o inni aranun ɗun ko parfum. Parfum uuruɗo ɗun no wela mo. Ɗun no wela wonkii makko kin. Himo yiɗi kadi jombugol rewɓe ɓen. Kono non ɓuttu ɓernde makko on ko honto waɗaa? Ko juulugol. وجعلت قرة عيني في الصلاة. Mais ko ɓuttinta mo ɓernde nden tigi ko julde. Ñande non Nelaaɗo maakunoo wondema ɗii ɗoo tati, kanko kadi Alla no waɗi himo yiɗi ɗi. وكان معه, laatii no wondi e makko nden ñande, أصحابه, sahaabaaɓe makko ɓen, wondiɓɓe makko ɓen, Abu Bakr, Umar, Usmaan, Ali. جلوسا, ɓen no jooɗodii e makko ɗon. Nelaaɗo maaki tun, "A, min kan ka aduna ɗoo ko piiji tati mi yiɗi. Ɓay mo kala no woodi ko yiɗi. Donc min ko ɗii ɗoo tati welata lan." فقال أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه, Abu Bakri kadi maaki, "صدقت يا رسول الله." A wowlii goonga, Nelaaɗo. Ɗii ɗoo tati hiɗi wele. Ɗun ko goonga maa, meɗen seeditani ma ɗun ɗoo, ɗii ɗoo tati no wele. Parfum uuruɗo, jombugol rewɓe ɓen, e juulugol, ɗun no wele. Ko goonga. Ɓay Abu Bakri maakii ɗun, o inni, "صدقت يا رسول الله," o inni, "A wowlii goonga." O inni kanko kadi, "وحبب إلي من الدنيا ثلاث." O inni min kadi, Alla no waɗi lan yiɗi piiji tati. Ɗin no wela lan ka wonkii an min kadi. Kanko Abu Bakr. O inni piiwun aranun kun kan kadi ko welata mo. النظر إلى وجه رسول الله, ko ndaarugol yeeso Nelaaɗo on. Ɗun no wela mo. وإنفاق مالي على رسول الله, e ƴettugol jawdi an ndin mi dépensa Nelaaɗo Alla on kadi. Ɗun kadi no welan mi. Ɗiɗi. وأن تكون ابنتي تحت رسول الله, e ko tawata kon ɓiɗɗo an jiwo on, Faatima, ko e senngo ley koyɗe Nelaaɗo o woni, c'est-à-dire ko Nelaaɗo jombi mo, ko e senngo ley konngol Nelaaɗo o woni. O inni ɗii ɗoo tati min kadi no wela lan, ɗii no weltina lan. Kanko Abu Bakri, o inni aranun ɗun ko mi yiɗi, ndaarugol yeeso Nelaaɗo on. Ɗiɗi on, dépensugol mbuuɗi an ɗin Nelaaɗo. Mi ƴetta mbuuɗi an ɗin, mi dépensa Nelaaɗo. Ɗun no wela lan. O inni e ko mi antata kon ɓiɗɗo an jiwo on, ko e senngo ley konngol Nelaaɗo woni, ko Nelaaɗo woni moodi makko, ko on innata waɗu ɗun, accu ɗun, ko on yamirta mo, ko on haɗata mo. O inni ɗun, ɗii ɗoo tati kan kadi no wela mo. فقال عمر رضي الله عنه, Sayyidina Umar maaki, "صدقت يا أبا بكر." O inni a wowlii goonga Abu Bakr. Ɗii ɗoo tati no wele. O inni min kadi, "وحبب إلي من الدنيا ثلاث." Min kadi ko piiji tati mi yiɗi ka aduna ɗoo. Kanko Sayyidina Umar o inni ɗun. O inni piiwun aranun kun ko welata lan, الأمر بالمعروف, ko yamirgol ko moƴƴi. والنهي عن المنكر, e haɗugol ko aɲaa. والثوب الخلق, e ɓornagol conci walkaaɗi, conci lannuɗi, seekiiɗi. O inni min kadi ko ɗii ɗoo welata lan, ɗii ɗoo tati. Fa qaala Usmaan radiyallaahu anhu, Sayyidina Usmaan inni mo, sadaqta yaa Umar, a wowlii goonga Umar, goonga maa. O inni min kadi, wa hubbiba ilayya mina dunya salaasun. Sayyidina Usmaan inni min kadi Alla no waɗi lan yiɗi piiji tati ka aduna ɗoo. Ishbaa'ul jii'aani. Ñammingol weelaaɓe ɓen haa ɓe haara tew, ɗun no wela lan. Wa kiswatul uryaan, e holtingol holuɓe ɓen, ɓee ɓe maraa ko ɓornoo, mi nodda ɓe, mi soodana ɓe conci, mi ɓorna ɓe. Wa tilaawatul Qur'aan, e janngugol Alqur'aana. Sayyidina Usmaan inni, min kadi ɗii ɗoo tati, ɗii no wela lan. Haaringol weelaaɗo, e holtingol holuɗo, e janngugol Alqur'aana. Sayyidina Usmaan, min kadi ɗii ɗoo no wela lan. Kan kadi o lanni tun, fa qaala Aliyyu radiyallaahu anhu, Sayyidina Aliya inni mo, sadaqta yaa Usmaan. Usmaan, a wowlii goonga. Ɗii tati no wele. O inni min kadi ɗa anndi ko ɗun mi yiɗi. Wa hubbiba ilayya mina dunya salaasun. O inni min kadi Alla no waɗi miɗo yiɗi piiji tati ka aduna ɗoo. Piiwun aranun kun, alkhidmatu liddayfi, yanganagol koɗo. Si mi heɓii koɗo, mi kurkanto mo, mi yanganto mo haa o welto. Wa sawmu fi sayfi, e hoorugol e ceeɗu, fewndo ka naange ngen wuli ɗon net, ñalle ɗen juuti, mi hoora onsay, sunna. Wa darbu bi sayfi, e piirirgol kaafa. O inni min kadi ɗii ɗoo tati no wela lan. Fa baynama hum kadhalika, fewndo ɓe wonnoo e on alhaali ɗon, mo kala wowlii piiji tati welayɗi mo ɗin, Nelaaɗo maaki ko parfum e jombugol rewɓe ɓen e juulugol welata mo. Abu Bakri inni goonga maa, min kadi ko welata lan ko ndaarugol yeeso Nelaaɗo on e dépensugol Nelaaɗo on, ƴetta mbuuɗi an ɗin dépensa mo, e ko mi taata kon ɓiɗɗo an jiwo on ko Nelaaɗo jombi mo. Min kadi ɗii no weltina lan. Sayyidina Umar kadi inni, a, Abu Bakri, a wowlii goonga, min kadi ko mi yiɗi ko piiji tati, ko yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, ɓornoo conci lannuɗi, seekiiɗi. Sayyidina Usmaan inni, goonga maa Umar, min kadi ko mi yiɗi ko ñammingol weelaaɗo haa o haara tew, e holtingol holuɗo, e janngugol Qur'aan. Sayyidina Ali inni, goonga maa Usmaan, min kadi ko mi yiɗi ka aduna ɗoo ko kurkanagol koɗo, e hoorugol e ceeɗu, e piirirgol kaafa. Fa baynama hum kazalika, nde ɓe wonnoo e oo alhaali ɗoo, mo kala wowlii ko faalaa kon, ko yiɗi kon ka aduna, parce que tagaaɗo fow, tagaaɗo mo kala no woodi ko yiɗi kon. Tagaaɗo fow no woodi piiwun welaykun mo, maa ɗiɗoy, maa tatoy, maa nayoy. Kono ka ɓe won ɗon, mo kala wowlii jooni ko welata ɗun kon, Nelaaɗo, Abu Bakr, Umar, Usmaan, Ali, iz jaa Jibril. Sayyidina Jibril tippii ɗon kisan e makko. Wa qaala, Sayyidina Jibril inni, arsalani Allahu tabaaraka wa ta'ala lamma sami'a maqaalatakum. O inni ɓay Alla nanii ko wowluɗon kon on fow mo, on jowo kala. O nanii an Nelaaɗo ko innuɗaa kon no wele. O nanii ko Abu Bakr inni kon no wela mo. O nanii ko Umar inni kon no wela mo. O nanii ko Usmaan inni kon no wela mo. O nanii ko Ali inni kon no wela mo. O immini lan non jooni yo mi ar mi tawa on. Wa amaraka ya Rasuulallahi an tas'alani amma uhibbu in kuntu min ahli dunya. O inni Alla inni, o yamirii ma an Nelaaɗo yaa lanndo lan min Jibril. Si tawii min kadi ko mi citoyen je nun simple ka aduna, hara naa mi malayka, hara nun ko mi aadenjo wano mooɗon wonduɗen ka leydi ton, yaa lanndii lan min kadi ko honɗun mi yiɗaynoo. Si tawiino ko mi citoyen jo wonɗo ka leydi ton, wano mooɗon, hara naa mi malayka. Lanndo Alla inni, yaa lanndo lan, min kadi ko honɗun welaynoo lan? Fa qaala, Nelaaɗo maaki, maa tuhibbu, ko honɗun yiɗaynoɗaa Jibril, in kunta, si a laatino, min ahli dunya, ko a jeyaaɗo e yimɓe aduna? An kadi ko honɗun welayno ma? Fa qaala, Sayyidina Jibril maakani mo, irshaadu daalliina, ko fewnugol majjuɓe ɓen. Wa mu'aanasatul ghurabaa'il qaanitiin, e ittugol wulaa ɓee yimɓe hoɓɓe iwɓe ka leydi mun, yahi e leydi jananiri, haray ɓe wulɗaa ka maɓɓe, ɓe antude ka maɓɓe, hara kadi hiɓe ɗoftanii Alla, hiɓe yankinanii Alla, ittugol ɓen wulaa. Si mi yi'ii koɗo, immigrantjo, iwɗo ka leydi mun ari e leydi goɗɗo, lan anndi aray on no wulɗaa ka maɓɓe. Mi ittay mo wulaa, parce que lan anndi iwgol ka mun yaa leydi jananiri welaa fii. O inni ko ɗun wonnaynoo ɗiɗi on ko mi yiɗi. Wa mu'awanatu ahlil iyalil mu'sirin, e wallitagol yimɓe marɓe ɓeynguure buy kono hara hiɓe sattiraa ɓe maraa depansi. Wallitagol ɓen yimɓe sattiraaɓe, hara no hiɓe mari ɓiɓɓe buy, mais hara ɓe maraa hay, ɓe maraa ko ɓe holtinira ɓen ko timmi, ɓe maraa ko ɓe ɲammina ɓe, ɓe maraa ka ɓe looja ɓen. Min kadi ko welaynoo lan ko wallitagol ɓen marɓe ɓeynguureeji ɗuuɗuɗi hara hiɓe sattiraa, e wallitagol hoɓɓe iwɓe ka peyiiji mun yahi e leydi jananiri, ittugol ɓen wulaa, e fewnugol majjuɓe ɓen. Ko ɗii ɗoo tati min kadi mi yiɗaynoo. Jibril inni ɗun Nelaaɗo. Wa qaala Jibril. Jooni non Jibril no wowlude kadi, Alla kadi ko yiɗi kon. Parce que piiji ɗin ko échelon, ko étape par étape, ko escalierji. Jooni si wi'e Jibril no arde non e Alla, o inni Alla kadi, kanko kadi ɗa anndi ko honɗun welata mo Nelaaɗo, kan kadi ko piiji tati welata mo kanko Alla. Wa qaala Jibril, Sayyidina Jibril maaki, "Yuhibbu Rabbul Izza jalla jalaaluhu." O inni no yiɗi Joomiraawo teddungal ngal, on mo mawni manngu muuɗun, on kadi no yiɗi min abidihi yi'ugol hella e jiyaaɓe makko ɓen, salaasa khisaalin, jikkuuji tati. Alla kadi no yiɗi nde o yi'irta yimɓe ɓen piiji tati, jikkuuji tati. Aranun ɗun, bazlul istitaa'a, waɗugol yeru ko waawi kon. Ɗun no wela Alla e tagaaɗo. Waɗugol yeru ko wawɗaa kon. Alla fawaa mo ko a waawataa. A yaali mo inni ka Qur'an, "Laa yukallifu Llahu nafsan illa wus'aha." Kanko Alla o fawataa wonkii sinaa yeru ko ki gaynata kon. An non hiɗa waawi fawugol hoore maa ko a gaynataa. Musidal maa ngal kadi no waawi fawugol ma ko a gaynataa. Ɗun ɗon o yedda, mais kanko Alla o inni ko waawɗaa tun o lanndi ma. Ko a waawataa kon o lanndotaako ma hanno waɗaa ɗun. Ko si an a faamaali, jaɓanaa goɗɗo yo defe donngal ngal a townataa. Aray ɗun problème alaa, ko an jaɓani yimɓe ɓen, ɓe waɗu ma ɗun. Mais Alla kanko o fawaama. Parce que piiji ɗin fow ka diina, o inni waɗu ko waawɗaa kon. Donc, piyun aranun kun ko welata Alla e tagaaɗo, bazlul istitaa'a. Waɗugol yeru ko waawi kon. Ɗun no wela mo e tagaaɗo. Ɗiɗi on, wal bukaa'u inda nadaama. E wullugol saanga ninsi fii piiji bonɗi ko waɗnoɗaa kon, si a ninsii wullaa. Ɗun no wela mo. Kanko Alla. Wa sabru indal faaqa. E muññagol fewndo sattiraa, muññoɗaa ɗon. Himo reeni hiɗa hatonjini e piyun kun. Feere woo alaa. Mais o wi'a kadi ɗa muññi. Ah, ɗun no wela mo. Bazlu, wo Alla no yiɗiri yimɓe ɓen. Himo yiɗi yi'ugol e yimɓe ɓe o tagi ɓen piiji tati. Mo yiɗi yi'ugol ma bazlul istitaa'a, waɗugol yeru ko waawuɗaa kon. Wal bukaa'u inda nadaama, e wullugol saanga ninsi. Wa sabru indal faaqa, e muññagol ñande faaɗiraa, ñande sattiraa. Muññoɗaa haa ñande hoyan ma. Woni ɗii ɗoo kadi, kanko kadi Alla ɗii no wela mo. Haray ko ɗii ɗoo marnuɗen ko ɓeyditoren. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.